Caeau Fflandrys, y Michael Morpurgo, a nawn ni barhau o leddnath ni adael hi a gorffen y benod 8 munud ar 20 wedi'i. Tan yr union eiliad honno, doeddwn ni wir erioed wedi meddwl ei fod yn dweud rhywbeth oedd yn berthnasol i mi. Un o gynulleidfa oeddwn ni tan nawr, ddim mwyach. Mae eich angen chi ar eich brenin, mae eich angen chi ar eich gwlad, ac mae eich angen chi ar yr holl fechgyn dewr draw yn Ffrainc hefyd. Dechreuodd Wenu wrth fyseddu ei fwstash perffaith, a chofiwch un peth fechgyn, a gallaf dystio i hyn, mae pob merch yn caru milwr. Chwarddodd pob menyw yn y gynulleidfa wrth glywed hynny. Yna rhoddodd yr uwchryngell y ffôn o dan ei gesaw unwaith eto. Felly pwy fydd y bachgen dewr cyntaf i ddod i gymryd swllt y brenin? Symudodd neb. Siaradodd neb. Pwy fydd yn arwain y ffordd? Dewch nawr, peidiwch am siomi fechgyn. Dwi'n chwilio am fechgyn dewr ei Bron sy'n caru ei brenin a'i gwlad, fechgyn gwrol sy'n cysau'r hen Ymunwch. Dyna pryd y camodd y cyntaf ymlaen, gan dynnu ei het wrth i ffordd drwy fonllefau'r gynulleidfa. Roeddwn i'n ei adnabod o'r ysgol. Gwilym Pawl oedd e. Doedd ni ddim wedi weld ers tro, ddim ers i'w deulu symud o'r pentref. Roedd hyd yn oed yn fwy nag oeddwn i'n ei gofio, ei wyneb a'i wddf yn llawnach ac yn gochach hefyd. Roedd yn dangos ei hun nawr fel yr arferau ei wneud ar fuarth yr ysgol bob amser. Gyda'r gynulleidfa'n ei hannog, aeth rhagor i'w ddilyn. Yn sydyn, dyma rhywun yn rhoi pwt i mi ar waelod fy nghefn. Hen wraig heb ddanedd oedd hi, yn pwyntio ataf a'i bys cam. Cer di fachgen, crawciodd. Cer i ymladd. Ddyletswydd pob dyn yw ymladd pan fydd ei wlad yn galw. Dyna dwi'n ei ddweud. Cer nawr, dwi ddim yn llwfgi wyt ti. Roedd pawb, fel petaent yn edrych arnaf wedyn, yn fy annog i fynd ymlaen, a'i llygaid yn fy nghyhyddo wrth i mi simsanu. Rhoddodd yr hen wraig ddiddanedd bwt arall i mi, ac yna roedd hi'n fy ngwthio ymlaen. Dwi ti ddim yn llwfgi wyt ti? Dwi ti ddim yn llwfgi? Redais i ddim i ddechrau. Symudais draw oddi wrthi'n araf. Yna dyma fi'n mynd wysg fy nghefn allan o'r dorf, gan obeithio na fyddai neb yn sylwi arnaf. Ond sylwodd hi. Y cachwr, sgrechiodd ar fy ôl. Y cachwr! Yna dyma fi'n rhedeg. Rhedais fel cath i gythraw i lawr y stryd fawr wag, a'i geiriau'n dalu at seinio yn fy nghwistiau. Wrth i mi yrru'r capt o'r farchnad, clywes y band yn dechrau chwarae eto yn y sgwar. Clywes dwmp y drwm bas mawr yn at seinio yn fy ngalw i nôl at y faner. Yn llawn gywilydd is yn fy mlaen. Yr holl ffordd adref i'r fferm, meddyliais am yr hen wraig heb ddanedd, am yr hyn roedd i wedi ddweud, ac am yr hyn roedd yr uwchryngell wedi ddweud. Meddyliais am y milwyr yn edrych mor wych a dewr yn ei uniform llachar, fel y byddai mair yn fy edmygu. Gallai hyd yn oed fy ngharu petawn ni'n mynd yn filwr ac yn dod adref yn fy uniform goch. Byddai ma mor falch a sam mawr hefyd. Erbyn i ni ddatglymu'r ceffyl oddi wrth y cept nôl ar y fferm, roeddwn ni'n eithaf penderfynol mai dyna a nawn ni. Byddwn ni'n mynd yn filwr, byddwn nhw'n mynd i Ffrainc, ac fel dywedodd yr uwchryngell, byddwn nhw'n curo'r hen Ymunwch yn y rhacs. Penderfynais ddweud wrth bawb amser swper. Edrychwn ymlaen at ddweud wrthynt at weld yr olwg ar eu hwynebau. Newydd eisteddrwydd yn i gael ein cawl pan ddechreuai siarad. Roedd hi yn rhedolydd y bore yma, meddwl ni. Fe anfanodd Mr Pew fi i'r farchnad. Osgoi gwaith fel arfer, meddai wel o dan ei anadl. Anwybyddai sef a mynd yn fy mlaen. Roedd y fyddin yno, mam, yn recrwtio. Aeth Gwilym Pawl i ymuno, a llawer o rai eraill hefyd.
Y twpsod, meddai Will. Dwi ddim yn mynd byth bythoedd. Fe sydd ni wygoden fawr achos fe allai hi fy ngynhoi i. Fe sydd ni gwningen achos fe allai hi bwyta hi. Pan bydd ni byth eisiau saethu aw mewnwr. Dwi erioed wedi cwrdd ag aw mewnwr. Cododd mam fy llwy a'i rhoi i mi. Bwytad y gawl, meddai, a rhoi ei llaw yn ysgafn ar fy mraich. Paid â phoeni am y peth, Tommy. Dydyn nhw ddim yn gallu gorfodi neb i fynd. Rwy ti'n rhy ifanc beth bynnag. Dwi bron yn 1 ar 15, meddwn ni. Mae'n rhaid ti fod yn 2 ar 15, meddai Will. Wna nhw ddim gadael i ti ymuno fel arall. Nid bechgyn maen nhw eisiau. Felly, dyma fi'n bwyta fy nghawl heb sôn rhagor am y peth. Teimlo'n yn siomedig i ddechrau nad oedd yn wedi cael fy eiliad fawr, ond wrth i mi orwedd yn y gwelir noson honno, teimlo'n y ryddhad mawr yn dawel fach na fyddwn ni'n mynd i'r rhyfel. Erbyn i mi fod yn 2 ar 15, byddai'r cyfan ar ben beth bynnag, siŵr o fod. Ychydig wythnosau'n ddiweddarach, daeth y cyrno i ymweld â mam yn ddisymwth pan oedd Will a minnau allan yn gweithio. Chos ni ddim gair am y peth, tan i mi gyrraedd adref gyda'r nos, a Mair yn dweud y cyfan wrthym. Roeddwn ni'n amau bod rhywbeth o'i le, gan fod mam yn anarferol o synfyfyriol a thawel amser swper. Roedd hi hyd yn oed yn gwrthod ateb cwestiynau Sam mawr. Yna, pan gododd Mair oddi wrth y bwrdd a dweud ei bod ag awydd mynd am dro, ac awgrymu fy mod i a Will yn mynd gyda hi, roedd ni'n gwybod bod rhywbeth yn bod. Roedd amser maith ers ni fynd allan gyda'n gilydd, dim ond y 3 ohonon ni. Petai Will wedi gofyn, byddwn wedi gwrthod yn sicr. Ond roedd hi bob amser yn fwy anodd i mi ddweud na wrth Mair. Aethon ni lawr at y nant, yn union fel roedden ni'n arfer ei wneud yn yr hen ddyddiau, pan oedden ni eisiau bod ar ein pennau ein hunain gyda'n gilydd, lle roedd Mair a minnau wedi cwrdd mor aml pan oedden ni'n llatau rhwng y ddau. Dwedodd Mair ddim wrthyn ni, tan i ni eistedd un bob ochr iddi ar y Rhan, dan gydio y nwylo'r 2 ohonom. Dwi'n torri a ddewid a nes i i'ch mam, dechreuodd. Dwi ddim eisiau dweud hyn wrthych chi o gwbl, ond mae'n rhaid i mi. Mae'n rhaid i chi wybod beth sy'n digwydd. Y cyrnol sydd ar fai. Fe ddaeth i'r tŷ a dweud wrthi'r bore yma. Fe ddwedodd mae gwneud ei ddyletswydd gwadgarol roedd e, dyna i gyd. Fe ddwedodd fod y rhyfel yn mynd yn wael i ni, fod y wlad yn galw am ddynion. Felly mae wedi penderfynu ei bod hi'n bryd i bob dyn abaw sy'n byw mewn neu'n gweithio ar ei stad, pob un y gall wneud hebddo, wirfoddoli i fod yn fywr, mynd i'r rhyfel a gwneud ei ran dros y brenin a'r wlad. Fe fydd yn rhaid i'r ystad wneud hebddyn nhw am ychydig, dyna i gyd. Teimlais Mair yn cydio'n dynach yn y llaw, a dechreuodd ei llais grynu. Mae yn dweud bod rhaid i ti fynd, Will, neu fydd e ddim yn gadael ni aros yn y bwthyn. Fe wnaeth dy fam ei gorau glas i ddadlau yn ei erbyn, ond roedd e'n gwrthod gwrando. Dim ond colli ei dymer wnaeth e. Fe fydd e'n taflu ni o'r bwthyn, Will, ac yn diswyddo dy fam neu fi, os nad eiti. Fyddai e ddim yn gwneud hynny, Mair, dim ond bygwth Mair, meddai Will. All e ddim gwneud, all e ddim. Fe fyddai e'n gwneud, atebodd Mair, ac fe all e wneud. Rwy ti'n gwybod y gall e. A phan fydd y cyrnol yn penderfynu gwneud rhywbeth, a fod yn teimlo yn yr hwyl i wneud, dyna wnaeth e. Cofia beth wnaeth e i Meg. Mae e o ddifri, Will. Ond fe addawodd y cyrnol, meddwn ni, a'i wraig hefyd cyn iddi farw. Fe ddywedodd ei bod hi eisiau iddo afalu am mam, a dywedodd y cyrnol y gallwn ni aros yn y bwthyn. Fe ddywedodd mam wrthon ni. Fe atgoffodd dy fam am hynny, atebodd Mair. Wyt ti'n gwybod beth ddwedodd e? Fe ddwedodd nad eddewid oedd hi fel y cyfryw, dim ond dymuniad ei wraig, a bod y rhyfel wedi newid popeth beth bynnag. Doedd e ddim yn gwneud unrhyw eithriadau. Mae'n rhaid i Will fynd yn fywr, neu fyddwn ni allan o'r bwthyn ar ddiwedd y mis. Eisteddwn ni yno'n dal dwylo, a phen Mair yn gorffwys ar ysgwydd Will wrth iddi nosi.
Roedd Mair yn crio'n dawel o bryd i'w gilydd, ond wedodd neb air. Doedd dim rhaid. Roeddem ni gyd yn gwybod nad oedd modd dianc rhag hyn, fod y rhyfel yn gwahanu ni, ac y byddai ein bywydau ni i gyd yn newid am byth. Ond yr eiliad honno, roeddwn ni'n trysorri'r ffaith bod llaw Mair yn llaw i, yn trysorri'r tro olaf yma gyda'n gilydd. Yn sydyn, torwyd y tawelwch gan lais Wil. Fe ddiwedodd i'r gwir Mair, meddai, dwi wedi bod yn poeni cryn dipyn am hyn yn ddiweddar. Paid ag am ddeall i, dwi ddim eisiau mynd, ond dwi wedi gweld y rhestri yn y papur, wyddos di, pawb sydd wedi'i lladd neu wedi'i hanafu. Druan bach ohonyn nhw, llond tudalennau ohonyn nhw. Dyw hi ddim yn iawn i fy mod i yma yn mwynhau bywyd a chwythau draw fanna. Dyw pethau ddim cyn ddrwg a hynny Mair. Fe welais i Bryn Lewis ddoe, roedd e'n gwisgo uniform yn y dafarn. Mae ei gartref ar wyliau. Mae wedi bod allan am flwyddyn neu ddwy yn Wlad Belg. Mae'n dweud ei fod yn iawn. Bywyd braf, meddai fe. Mae'n dweud mae ni sy'n erwyd yr Almaenwyr nawr. Un ymdrech fawr, dyna mae ein gredu, ac fe fydden nhw i gyd yn rhedeg adref i Berlin a'i cynffonau rhwng ei baglau, ac wedyn fe all ein bechgyn ni gyd ddod adref. Oeddodd, a chysanu Mair ar ei ddalcen. Beth bynnag, mae'n amlwg nad oes llawer o ddewis gyda fi, oes e Mair. O Wil, sibrydodd Mair, dwi ddim eisiau i ti fynd. Paid â phoeni cariad, meddai Wil. Gyda lwc, fe fyddai nôl i ddathlu bod y babi wedi'i eni, ac fe fydd Tommy yma i ofalu amdana ti. Fe fydd y pen teulu wedyn yn te Tommy. Ac os bydd y cyrnol, yr hen frech, yn taroi ben drwy ein drws ffrant ni eto pan fyddai wedi mynd syth ar diawl Tommy fel syth o ddemeg. Ac fe wyddwn mae dim ond hanner cellwair oedd y hefyd. Dwi ddim yn credu fy mod i wedi ystyried yr hyn ddwedais i nesaf. Na fi ddim aros yma, meddai wrthynt. Dwi'n dod gyda ti, Wil. Gwnaeth y ddau ei gorau i'n perswadio fel arall, dadlau bwlio, ond roeddwn ni'n gwrthodiltio, ddim y tro hwn. Roeddwn ni'n rhy ifanc, meddai Wil. Dywedais fy mod i'n 1 ar 15 mewn rhai wythnosau, a chyn daled â fe, a'r cyfan oedd angen i mi wneud, oedd eillio a siarad yn ddyfnach, a byddai unrhyw un yn credu fy mod i'n 2 ar 15. Byddai mam byth yn gadael i ni fynd, meddai Mair. Dywedais y byddwn ni'n rhedeg i ffwrdd, ac na allai hi fy nghloi yn y tŷ. A phwy fydd yma i ofalu amdano ni os ewch chi eich dau, meddai Mair, yn ymbil arno'i nawr. Pwy fyddai'n well gen ti i mi ofalu amdano Mair, atebais, chi i gyd gartref sy'n gallu'n gofalu'n iawn amdano'ch eich hunain, neu Wil sydd wastad yn mynd i ryw helynt neu gilydd, hyd yn oed gartref. Pam nad oedd ateb ganddyn nhw, fe wyddent fy mod i wedi ennill, ac roeddwn i'n na'n gwybod hynny hefyd. Roeddwn ni'n mynd i ymladd yn y rhyfel gyda Wil, allai neb nad dim fy atal i nawr. Dwi wedi cael 2 flynedd hir i meddwl pam y penderfynais yn y fan a'r lle fy mod i'n mynd gyda Wil. Yn y pen draw, mae'n debyg fod hynny oherwydd na allwn ddioddef meddwl am fod ymhell oddi wrtho. Roeddwn ni bob amser wedi byw ein bywydau gyda'n gilydd, wedi rhannu popeth, hyd yn oed ein cariad am Mair. Efallai nad oedd ni eisiau iddo galw yr antur yma hebddo i. Yn ogystal, roedd yn newydd gael fy rhanio wrth weld y milwyr coch yn marcho'n ddewr i fyny'r stryd fawr yn Rhedowydd. Curiad cyson eu traed, y drymiau a'r cyrn yn diasbedain drwy'r dref, a galwad gynhyrfus yr uwchringill i'r frwydr. Efallai ei fod wedi ysgogi teimladau nad oeddwn erioed wedi sylweddoli oedd yno o'r blaen, ac yn sicr rhai na fyddwn byth yn siarad amdanynt. Roedd hi'n wir fy mod i'n caru popeth oedd yn gyfarwydd i mi. Roeddwn ni'n caru'r hyn roeddwn yn ei adnabod, fy nheulu a Mair a wlad y macwyr fi ynddi. Doedd ni ddim eisiau i fywwyr y gelyn sathru ar ein tir nir, ar fy ardal i. Byddwn nhw'n gwneud popeth posib i'w hatal
ac i amddiffyn y bobl roedden ni'n ei caru, a byddwn nhw'n gwneud hynny gyda wew. Ond yn y bôn, gwyddwn mae'r hyn oedd yn fy annog yn fwy na wew, yn fwy na'n gwlad, neu'r band, neu'r uwchryngig, oedd yr hen wraig heb ddanedd, a fe oedd yn fy mhoeni yn y sgwar. Dwi ti ddim yn llwfgu, wyt ti? Dwi ti ddim yn llwfgu? Y gwirionedd oedd nad oedd ni'n siŵr beth oedd yr ateb, ac roedd yn rhaid i mi ddarganfod hynny. Roedd rhaid i mi brofi fy hun. Roedd rhaid i mi brofi fy hun i mi fy hun. 2 ddiwrnod yn ddiweddarach, 2 ddiwrnod o osgoi holl ymdrechion mam i'm hataw rhag mynd, i ffwrdd â ni i gyd, gyda'n gilydd i orsaf arfryn, lle byddai Wil a Minnau'n dal y tren i Gaer Wynt. Doedd neb wedi sôn gair wrth Sam mawr ein bod ni'n mynd i'r rhyfel. Roedden ni'n mynd i ffwrdd am dipyn, a byddem ni adref cyn hir. Dwedodd neb y gwir wrtho, ond dwedodd neb gewydd wrth y chwaith. Gwnaeth mam a Mair ei gorau i beidio a llefain o'i achos a ninnau hefyd. Gofala am Wil i mi, Tommy, meddai Mair, a gofala am dy hunan hefyd. Gallwn deimlo ymchwyd ei bol yn fy erbyn wrth i ni gofleidio. Gofynodd mam i mi addo cadw'n lan, ymddwyn yn dda, ysgrifennu atynt a dod adref. Yna roedd Wil a Minnau ar y tren cyntaf erioed i ni fod arno. Roeddwn ni'n pwyso allan o'r ffenest ac yn chwifio ein dwylo, ond bydd rhaid i ni symud yn ôl gan besychu a thacu pan ddaeth cwmwl o fwg parddu drosom ni'n sydyn. Pan ddiflannodd y cwmwl a ninnau yn edrych allan eto, roedd yr orsaf eisoes wedi dyflannu o'r golwg yn y pellter. Eisteddom ni gyferbyn a'n gilydd. Diolch, Tommy, meddai Wil. Am beth, meddwn ni? Rwyt ti'n gwybod am beth atebodd, ac edrychodd y 2 ohonom drwy'r ffenest. Doedd dim rhagor i'w ddweud. Cododd creu'r glas o'r afon a hedfan gyda ni am ychydig, cyn troi i gyfeiriad arall a glanio'n uchel yn y coed. Rhythrodd gwartheg coch i bobman wrth ni basio heibio a chodi ei cynffonau wrth redeg. Wedyn roeddwn ni mewn twnnel hir, tywyll, yn llawn sŵn a mwg a diolch. Dwi'n teimlo fel petawn ni wedi bod yn y twnnel hwnnw bob dydd ers hynny. Felly yr aeth Wil a Minnau'n swnllyd i'r rhyfel. Mae'r cyfan yn teimlo fel amser maith yn ôl nawr. Oes gyfan yn ôl.